Tatakat pamili mananami Nupisa janinnya ima Tampu torau kau ima Luhonglaba matung Amit imasi Aruna amadi thoibi ehak isamak silchar gi chabaganda Amit ki transfer lakpana ekhoi gi anoba yumban punsi asida sagalaki Asangbati garden na koishali yum kaisu ani ahomdagi hena tade mafam sida ekhoi gi ni haina yum macha ama Amit ki office na lenanaba pibiraki Thibili ma namasi se chalugi kaidano ma bazar chalugi sak thoningai sing leite hai base nangdi kaya khangmoi ko haibidi imung manungda leiniba poje myam se su ani loina wonera bani na di sakongi kai ka do kenta khangamaroi anandi phamka sorry phamdana do leiru bini pinina adara aina salaga oina tawrage bazar se no se kya chui chalura no kana haraka do ana kali atu chalura ni soidana mukar kane aina satapati chara helani Imasi nomor sida chalurano ba ado chapudi lamakani aduna chaluro thingmadi tawraroida aina thingagasu imasina lepkadabasu leitrabasibu Imasi se nungsidako aigi imana leikidraba matungda Imasina aigi imamagni haiduna mana ibiyo pirakibani aduna abitnasu imasi se ekhoiga loinana sida puraklibani ado imasi se imagi makhomda thamlabasu yaroine minagi khenpamdo puklak paise maki asengma masak se adum ulei se uredana nungsi khidre Amit Karam be jamali ni yumse imasi sakraga aina khara romance to geto basde Amit kada chakri noi bhairam dana Ima ni sidi Bali popi ima Kadai da bujan lumano Aja puli rago Ima, kaino hai Ngatang manglan da lag laga angang se Kai dauri ke kamai hingi ani yeng pala pasida Koda lag tadi tawre dara Isa lagi oh my god nakong itara Haji kitu di mangni ne Manglanda imada ami ado imagi fattaba mabuk fattabase mangdabo he egi isai tabidaba matapunak to mana egi upani pa koine nado dugata nusibane ba engonda mana nupini aina mana mawala utabase manglanda so dum torame ba khoi mado nungdi nusibane aina adubu mana de ibnu sigidabani ko imasi to kidorogene ai masaidagi pung manga muk tum thuro matungda hajiko chak thongdri baba imasi dubo Imasi Kaino imasi rakdri male Kaino toisibo Pumamam jalene toise Ayo ina thiba thokrage imasi do Nongsu yam chui Imasi dubo Kadai dano amambasi da chalam doisibo Imasi Tabro aina kauribasi tabro imasi Kaino Ayo kadai dano thidoisibo amambasi Nungka le doise mami ka thore Imasi Ibema lao kano nala lao bada jingdon bo tai ai jindare imi nala lao bada tabada kana kai to bayawra ke nana atu jam lao ritaba kana kai to rage nana lao rita tumin layo namasi do lakani lo jasilo ai kinya Aigi nongban COTTAGE sigale aigi yumne jangaga chak tang thaganya namasi akpangai se ibema nungsi sukali sigale na kana ka dawa haibana kayino khalo lo birisbo nung namaraga magakpane nana marona makaksalakpane kanino pangkakta kangba hisbo ibema
si aigi hauna sani natural khon hai tare ai amuk khanglau lau base urau tharau bini na su kan biro ko adaisu aigi si se doctor na su haira bani punsi da sumaina da waina sumai sumngang waina ai di expression si di oloi bal khonda si di aduma tawe la changsi lau nang do aina kai no pizza ba ya ba pizza ra ne thage to ba ne la Indro nagi cottage sidi yam lumonggadaba male aduga cottage se yamna su phajaye Indro karamatamdagi mafam sida lebirakpano lebe wadi oka kuire da jahi lising humbutra mga hari jahi kya no adum phare ko ando aisu ahanu sila panina ai ichana pai maming da loi toramagi ana khali pani Oh leminari sina ichana paga indongaro ichana padi class kya karage che kya mu pharage nang turang bagi kari darkar le nang tubina pamaga chagadaba kari parawai no adu ai loina to bangam gani nang ai ichana pai baram tanga na pamira na wala le na pamira nang gita tau ga no da Haima, Indondi, aigi na pala haidi kamay na kambiri ba? hey chagi bagan sida leiriba ching sida leiriba mi khudima engo de record leiriba ni mi kaya si khare mi kaya leiri mi kaya leigani ai pa paw engo de ro na record leiriba ni ibe ma thoi bi nangi do pa ami nangi namasi loi ne record leiriba ni engonda ai se mafam se ki ne jamidar ni pi ni atune nya nana engonda na kuramgadaba Oh pare indon kuramge joy Pare mangoloy ay kainom thongo puthorake ko nang lera mo namasingai boy na Kayno, ima sisina, pung tara tasalabo laktrisina. Aibo, sida leiribasibo, ima si thibana pharadrane. Yamna sumamjale, dagi nung sinasu, kanna churiba kaina todoisibo aibo. Indon, kay tauribano, kokak, nungdang sida, ahing sida, kay tauribano indon kay chalon badadi, adukana subay mathaw tatidna. nung chubanina singi chagumba thakpanadi hena nungagani ana khali ato pima ising khara wale chada haigada ba ising se leitre manakta leiriba kuha sitagi ising khara solo nandoni khwang se nuaitabna kuha dagi ko ising sokpa se ngamdre akoi di supply ising je kya sisinati kuha dagi ne hena nungayana chala batin nei bani manakta Indon, aise mafam sidane nung ju hena changakpani ko aise nagi minai na te khangedana ising do suk nung ju brasida ai kadai dagi ising puraktoino nung ising do ina hapchalu nongi sina chalo lagai di kaya hawai da bada kuhagi sino itara kadi maram nung sina haw boy bado chalo do puraktra di be mamong kya sar chalo tuna para kaino ne ke khanda nusibo pare purage haima asidi imasi gari ni naside kare maina sida tana leirmiba indon imasi gari se sida kamai ta leirmiba no anga sainya hani bi am chi amala amane makutu su odro rawa adina ne gari to thadara basu jai sakre rang sai bena masi ora bo oira mani ising sola wayang ngangana kaino to isibo aibo soirabane mafam sida laise kwasida kaino thiye yamna kai manamna imasi sida tana lerme asi wagjang ta lerme imasi gi kaino to isibo Imai
ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯡ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯀꯛꯎ ꯏꯃꯥ Kaya siya Kaya siya Ay kaya na doon siya Ay bukalo Hojiti asing baka nga ba nino nang siba tayo ng halay Chalo Namali di sidi Nang nahaida Nagin no pani hina nusi hai Duna ingwanda No Nang kita magtani ay nalaki pa sit Chalo Ay naloy na tingkara ba niyo mo Anoy na Ay na Ausik mo yung lambi siya Ay na tingkara ba Ngay kuni Salaw ro matamling yada Ay na mo yung padra tamli Ay yam ko yung napabang amoy Salaw Isama makause NONGBAN COTTAGE ख्वाइदगी मल्लबा चाबगानी मरक्ता लेरंबा कॉटेज अमनी मसिदा मा मचा निदंग लेरंबी मचा नुपासी मेंटली अनस्टेबल ओइबना मचा निपासी का कनामता तिनबिरमदे अमदी बुली यामना तौबिरमी मरमसिना ममाना हेक थोपु खुदिंग थोंगजलगा हेक थमरमी अदुबु नोमदी ममासिना थोंग लोनबा कौरमदे अदुगा मचा निपासी मतोमता सानबा थोकनी हादुना थोखरगा हंजलखिदे ममाना हलकवा मितकुप्ता मचानिपासी इमुंगदा अमदी मपानदा लेरमदबो उबदा थोंसु इहांगाना लेरमबो उबदा ngakki amadi machanipabu koiti thi bahulaki ado nongala bo haljiraktabada mana mayaki leriba kuhadu yingba kandadi machanipadu kuha manungduda mina hatokpiraga thadaraga thamlamle haiba ufangi masi ubada mamado thamoi phuk lauraki amadi magi koktusu adudagi soinai bahulaki Numit asidagi kedauri habada mana makoi yumda lakpa amadi makoi ki thongan lanba mi khuding kauraga chada hu hapaga pitak bahuraki amadi matam sidagi makoi ki kuhaduda mi kya amagi dead body kya ama taba thingnaki adubu mama angawbududi thingnakidre kada de chakrino habasu khangkite numit adudagi NONGBAN COTTAGE ase thingba horaki adubu amamba ahingdati NONGBAN COTTAGE se मीना पिक थल्लबगुम तौई